بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дар дуьйцуш хӀора кӀиран дийнахьа сектанашах лаьцна. Тахана Дала мукъалахь дуьйцур ду вай джабариташах лаьцна. Джабариташ муьлш бу аьлла. ТӀаккха вопрос о предопределении галбевллачарах бу уьш, ийман дакъахьа цхьа дакъа ду, вопрос о предопределении. ЯлхолгӀа баб, ялхолгӀа дакъа ду, тӀаккха ийман, иману бил къадари аьлчахь, дика а, гӀо а АллахӀера ду аьлла тешар ду-кх. Дика а, гӀо а АллахӀера ду аьлла тешар, иза вайна тӀехь ду тӀедиллина АллахӀа. ТӀаккха оцу вопросангахь галбевлла нах бу къадариташ санна, джабариташ санна. Къадариташ элира вай цхьа 20 декъе бекъабелла и къадариташ ду. Цхьаболчара 12 декъе бекъа и къадариташ ду. Иштта хӀара джабариташ бу, шайна юккъехь тилабелла декъаш хӀума бекъабелла бу уьш джабариташ. Джабариташ уьш мичара бевлла, хӀунда аьлла царах джабариташ а дуьйцур ду вай, тӀаккха церан тиларш а дуьйцур ду вай, жим-жима церан дешнаш а дуьйцур ду вай, нахана юккъехь даржар а, жайнаш чохь даржар а. الجبرية هم أتباع جهم بن صفوان. Уьш а дера бу, Жахм бин Сафван вара-кх, жахмиташна хьалхаваьлла волу саг вара-кх иза, тӀаккха царна тӀаьхьахӀиттина бу-кх и джабариташ а. Джабариташ секта ю иза. الذي قتله سلم بن أحوز أمير خراسان. Хорасанера амиро вийна иза боху. Салм бин Ахьваз бохучо вийна иза 128-й шарахь. شرح عقيدة الطحاوية аьлла жайни чохь ду иза لابن أبي عز الحنفي. ТӀаккха سبب التسمية, бахьана хӀун ду иза, иштта царна цӀе яккхар джабариты аьлла. سمي الجبرية بذلك لأنهم يقولون, аьлла ду хьуна цара, боху цара, боху дера, إن العبد مجبر على أفعاله. Лайно лаахь, ца лаахь, дика дерг до, гӀо дерг до боху цара. Лайно лаахь, ца лаахь, ийман дуьллу боху цара. Керстанал до боху цара. Лаахь, ца лаахь ду хьуна. Кхетий вай? ولا اختيار له, оцу лайна цхьа а харжам бац боху, выбор яц боху оцу лайна, джабариташ. Ахьлу суннатца боху, нийса новкъа тӀехь болчаьрца боху иза. Дакъазбевллачара боху иза. وأن الفاعل الحقيقي هو الله. Баккъала а, وأن الفاعل, то есть, и баккъала а деш верг АллахӀ ву боху. Баккъала а и деш верг Делан лай вац, АллахӀ ву боху цара и деш верг. هو الله تعالى аьлла, АллахӀна тӀедехкина цара и хӀуманаш. وأن الله سبحانه أجبر العباد على الإيمان أو الكفر. АллахӀ нуьцкъала дойтуш ду боху шен лайшка ду хьуна я ийман, я керстанал. والعياذ بالله. АллахӀана тӀе керстанал кхоьссина цара. ТӀаккха иштта ду хьуна сектанаш ю вайна яьржина ду хьуна. Шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, шаьш хӀун леладо а ца хууш. معنى الجبر бохург хӀун ду ша, джабар бохург хӀун ду ша? هو إجبار الناس وإرغامهم على فعل شيء من غير إرادة أو مشيئة لهم. Адамига нуьцкъаха хӀума дайтар ду кхунна боху. من غير إرادة, церан лаам боцуш, церан харжам боцуш. ТӀаккха ويرى الجبرية, джабариташ хӀун гуш ду? أن الناس لا اختيار لهم, нахана харжам бац кхунна في أفعالهم, шайн белхашкахь ду. Шайн выборгахь харжам бац боху цара. ولا قدرة لهم على أن يغيروا مما هم فيه شيئا. Адамигахьа цхьа а дуьйна лаам бац, харжам бац боху, хьал хийца дуй хьуна. مما هم فيه, шаьш болчеран. И джабариташна кхетам болуш цхьаболу нах бу, имам Махди валалц Ӏийр ду тхо бохуш. Имам Махди валалца Ӏийр ду тхо бохуша, бусалба нехан хьал то ца деш ду. Амма АллахӀа Къуръан чохь вайга ма боху: إن الله لا يغير ما بقوم, АллахӀа цхьа къоман хьал хуьйцур ма дац, и къам ша хийцадаллалц. Иза къаман хийцадала этапаш еза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къам хуьйцуша этапашхула чекхваьлла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа этап ю, ши этап ю, кхин этап ю, тӀаккха иштта 23 шарахь къоман хьал хийцина цо. Иза къоман хьал, шен къоман, иза Маккера, Мадинатера къаьсттина ду, цо гондахь дерг, ша йолу арабский полуостров чу ма ца лацаелла цуьнга сразу ду. Цуьнан тӀаьхьахӀиттинчара кхочушдина дальше Делан Элчан болх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха: وإنما الأفعال لله سبحانه. Цара хӀун боху джабариташа? Баккъала белхаш дуй хьуна АллахӀе ду боху, дерриге цӀена волуш волчу АллахӀана тӀедохкуш ду цара дерриге белхаш. Дика деш, гӀо деш а. Вай иман дуьллучу хенахь олуш ду-кх вай: «Аманту биллахӀи», аьлла, АллахӀца иман диллина вай, маликашца а, АллахӀа доссина долу тептаршца, кутубашца а, пайхамаршца а, ва русулихӀи, вал явмил ахири, эхарт денца а, ва бил къадари, къадарца а иман диллина ду вай, дика а, гӀо а АллахӀера ду аьлла. Ну, кхара и харц муха даьккхина гуш дуй шуна? Лаахь, ца лаахь адамо деш ду боху. Амма нусусаш олу Къуръан чохь, суннат чохь текстнаш жамӀ дичахьа, хьакхета вай, нусусаш жамӀ дичахь. Ахь дан оьшуш доцуш жамӀ дуй хьуна баккхий имамаш, имам Ахьмад бин Хьанбал санна дуй хьуна, и санна болу имамаш, тешаме болуш болу, шайн кхиболу имамаш дуй хьуна, эр ду-кх вай, рекомендаци йина дуй хьуна имамо. Имам Ахьмад бин Хьанбал, Ӏакъида ахӀлу сунна вал джамаӀа представлять еш ву иза. Хьалха цхьана хенахь имамул хьадис вара иза аьлла Ӏеламнаха, цул тӀаьхьа испытани и чекхваьлчахь, имаму ахӀлу сунна ву иза аьлла цӀе тиллина Ӏеламнаха цунна. ТӀаккха хьалха хьадисан агӀо имам вара иза, амма халонаш тӀехь и чекхваьлчахьа, ахӀлу сунна болчеран имам хилла, тӀаккха масал хилла бусалба нахана. Цуьнан Ӏакъидат агӀо, цуьнан дахар агӀора а ду. Практики бохург ду иза. ТӀаккха кхузахь баха вайга бахьс чохьа: «فهو الذي يفعل بهم ما، فهو الذي يفعل بهم ما يفعلون». ТӀаккха цара деш дерг деш ву иза баха. Я АллахӀ. «فهو الذي يفعل بهم», и АллахӀ цаьрца деш ву, оцу нахаца цара деш верг. То есть оцу наха деш дерг дуй, АллахӀо деш ду баха цаьрца иза. «وجعلوا هذا مطلقا في جميع أفعالهم». И дика а, гӀо а АллахӀа деш ду боху цара, и дерриге. Кхетий вай? Дика а, гӀо а АллахӀа кхоьллина ду. АллахӀа хьоьга дика дерг де баха хьадисангахь. ГӀониг ма де аьлла Делан Элчан хьадисангахь. Делан Элчано доӀа дечу хенахь баха: «والشر ليس إليك». ГӀо хӀума хьоьга дуьллуш дац хьуна, дика хӀума бен хьоьга дуьллуш дац хьуна аьлла хьадис ма ду Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма кхоллар АллахӀигахь ду. Дика а, гӀо а АллахӀа кхоьллина ду. Хьоьга дика дерг де аьлла АллахӀа, гӀониг ма де аьлла хьоьга. И кхетам болуш бац уьш. على سبيل، тӀаккха кхузахь муха боху: «فإذا آمن العبد أو كفر فإن الإيمان أو الكفر الذي وقع منه والطاعة أو المعصية», лайно нагахь санна дуй хьуна, иман дуьллийла цо, я керстаналла дой оцу лайно, الذي وقع منه, цуьнгара дузуш дерг дуй оцу лайнигара, я Далла муьтӀахь хилар, я Далла Ӏеса хилар, ليست فعله إلا على سبيل المجاز. Образно бен бохуш дац и боху, лайно деш дерг дуй, представьте, дуй цара бохург, мажаз, образно бохуш ду боху, и как иносказательный олий дӀабуьйлу-кх. وإنما الفاعل الحقيقي هو الله سبحانه. Баккъала и деш верг, жабариташа, АллахӀ ву боху и деш верг, баккъала. Ӏесалла еш верг АллахӀ ву боху, керстаналла деш верг АллахӀ ву боху, ийман дуьллуш верг АллахӀ ву боху, дика дерг деш верг АллахӀ ву боху. ТӀаккха ليست فعله إلا على سبيل المجاز. Мажаз а, образно бен дац боху и дуьллуш лайниг, амма ша деш верг АллахӀ ву аьлла, АллахӀна тӀететта цара дика а, гӀо а АллахӀ ву деш верг аьлла. وإنما الفاعل الحقيقي هو الله سبحانه، لأن العبد لا يستطيع أن يغير شيئا من ذلك. Лайни хӀунда аьлча боху церан кхетам гуш дуй шуна муха бу? Галбаьлла кхетам, дакъазбевллачу нехан кхетам. Иза баха: لا يستطيع أن يغير شيئا. Лайни аьтту бац боху цхьа а хӀума хийца. Макъалатул Исламийя аьлла жайни чохь далийна ду Абул-Хьасан АшӀаричо. Абул-Хьасан АшӀари, иза дуьйна хийца веллачул тӀаьхьа Ӏакъидат муӀтазили, Ӏакъидат куллабичун тӀера хьери хилла волу Ӏакъидат тӀера и ваьллачул тӀаьхьа цо яздина долу жайнах ду иза, Макъалатул Исламийя. Ибана а ду, цо яздина долу жайна юхаваьллинчул тӀаьхьа шен галъяьлла Ӏакъидаташ тӀера ду. Абул-Хьасан АшӀари, дукха болу ашӀариташ тахана Абул-Хьасан АшӀари Ӏакъидат тӀехь боьлхуш бац шуна, дукха болу ашӀариташ. ويقول الجبرية, тӀаккха жабариташ хӀун баха хӀинца? إن العبد مسير لا خيار له أبدا. Оцу лайна дуьйна лаам бац боху иза, тӀаккха ла хияра, шен лаам боцуш управлять йош ву баха. То есть нуьцкъала дойтуш ду цуьнга. فهو كالريشة في مهب الريح. Лай дуьйна цуьнан хьал муха ду боху, мас муха хир яра, масалан, эца гӀезаши мас муха хир яра, иштта мехехь, мехашкахь дӀасакхуьйсуш хьал ду боху оцу лайна дуьйна. То есть и лай иштта лаахь ца лаахь деш ду цо боху дерриге хӀума ду. وعلى هذا فإنه يكفيه في مسألة الحساب والجزاء أن يؤمن بالله تعالى بقلبه فقط. Цундела цара хӀун аьлла? وعلى هذا فإنه يكفيه, кхачам бу-кх цу лайна аьлла боху цу джабарийча ду. Оцу вопросангахь хьесап хьокъехь лаьцна Аллахьан хьалха расчёт, то есть отчёт ю-кх езаш. Стенах езаш ю Аллахьан отчёт? Стенах езаш ю аьлча, хенах, ахь яйъина йолу хенах ю, хьайн молодостех ю, хьайн жималлах ю, хьайн могушаллах ю, хьайн Ӏилманах ю, ахь Ӏамийна долу Ӏилманах, ахь даьккхина долу соьмах ю, мичара даьккхина, мича доьхкина аьлла. Хьисап ду-кх деш дуьйхьа, хьесап дийр ду-кх хьуна, бекхам бу хьуна, жазаи хьуна. أن يؤمن بالله تعالى بقلبه فقط, дагца иман диллича кхачам бу аьлла. Иштта мурджиитский кхетам бу церан юккъехула. Вай элира-кх шуьга, секташ чуччуьйтуш ю шуна уьш, ларлолаш оцу массо а сектанашах ду. مهما فعل من الكفر والمعاصي حتى الشرك. Цо хӀуъа дахь дуй хьуна, дагца иман диллина хилчхьана. Иза дуй хьуна цо керстанал дахь, цо Ӏесалла дахь, цо ширк дахь, кӀелхьарвоккхуш ву цара иза. تعالى الله عما يقولون, Аллахь цӀена ву-кх хьуна цара дуьйцучух. Аллахь цӀена ву наха тӀехь кхуллучух бохург ду. فمن أشرك بالله عنده ما دام عارفا بالله فهو مؤمن. Аллахьца декъашхо лаьцна ширк деш валахь и саг баха, царна гергахь мила ву иза баха, عارفا بالله, Дела вовзаш и мел ву, муъмин ву-кх иза баха. То есть тешаш ву-кх и Дела ву аьлла. Всё, муъмин ву-кх иза. ТӀаккха فهو боху цара дуй хьуна муъмин ву баха. فهؤلاء هم الجبرية غلاة. Уьш чрезмерно джабариташ бу шуна. Уьш совбевлла, дакъазбевлла джабариташ бу шуна уьш. ТӀаккха لأنهم يرون أنه ما دام الفعل كله لله تعالى, хӀунда аьлча берриге болх Аллахьан хилча, лакхвина волчу Аллахьан хилча, فلا حساب على العباد إلا بما يتعلق بالمعرفة في القلب. ТӀаккха бо, فلا حساب, хьесап дац-кх оцу, лайниг хоттар долуш дац-кх оцу пхеа хӀуманах вай хьоьга хьахийна долу. Оцу пхеа хӀуманах хьоьга хьахийна долу, и хӀун дара вай? Цхьаъ царах ду, хан ю элира вай, жималла ю элира вай, тӀаккха дуй хьуна могушалла ю, Ӏилма ду, юха дуй хьуна, тӀаккха бахам, ахча ду элира. ТӀаккха хоттар долуш дац кхунна тӀаккха. فلا حساب على العباد إلا بما يتعلق بالمعرفة في القلب. ТӀаккха فلا حساب, хьесап дац боху, على العبد, то есть على العباد, лайшна хьесап дийр долуш дац кхунна боху, إلا بما يتعلق بالمعرفة, хьуна девзаш долчуьнца бен ма хьан дагна. فمن عرف الله سبحانه نجا, Дела вовзи хьуна, ву аьлла тешаш вуй хьо, вовзи хьуна боху, кӀелхьарвер ву боху оцу наха. Оцу наха дакъаздаьхна ду вай хьал. Оцу наха и сектанаш дуй хьуна дакъаздаьккхина ду дукханех хьал. ЖахӀилнех цхьаболчеран шайга дӀабохуш лаьттача, аса-м болуш болчу наха дакъаздаьккхина ду, тахана дукха нах ламаз ца дар, масалан, умматехь. ХӀунда ду иза? ХӀокху джабарийча, хӀокху мурджиича дуй хьуна, хӀокху джахмийча дуй хьуна галдаьккхина ду. ومن أنكر الله هلك. Амма Аллах вац бохий, инкарло деш вуй Аллах вац аьлла, тӀаккха хӀаллакьхилла боху церан. И юкъа церан кхетам гуш дуй шуна. ТӀаккха ша бусалба хета оцу нахана цул тӀаьхьа ду. ومذهب الجبرية من أخبث المذاهب وأبطلها. Оцу джабарийча кхетама, мазхаб церан кхетама, Ӏакъидат церан хӀун ю, уггаре боьхачарах бу кхунна боху, харц долчарах бу кхунна. لأنه يجعل الله تعالى ظالما لعباده. Аллах зуламе вина кхунна цара оцу джабарийча шен лайш ду. Аллаха, субхьанаху ва таӀала, зулам деш вина кхунна цара, нуьцкъала лайниг керстанал дойтуш, нуьцкъала лайниг Ӏесал, Ӏосал йойтуш, юха дуй хьуна цунах таӀзар деш Аллаха царна, вал-Ӏиязу биллахӀ. تعالى الله عما يقولون غلاة الجبرية علوا كبيرا. И керстанал деш болу джабарийча бу уьш. И керстанал деш болу джабарийча бу уьш. Дукха цӀена ву кхунна боху, лекха ву-кх Аллах, цӀена ву-кх Аллаха, цара дуьйцучуха и гӀулаташ бохург ду, чрезмерный, дозанал дехьабевлла джабарийча бу-кх уьш, علوا كبيرا ву-кх иза Аллах. Ибн Хьазмас боху, имам Ибн Хьазм ву иза, зохири мазхабехь волуш, суннитский мазхаб ду иза ша, اختلف الناس في ماهية الإيمان. ТӀаккха иман хӀун ду аьлла, хилп бевлла боху цхьаболу нах. Не ахӀлу сунна вал джамаӀа, цхьаболу нах боху цо. فذهب قوم إلى أن الإيمان إنما هو معرفة الله تعالى بالقلب فقط. Цхьаболчара аьлла-кх, нах аьллачехьа, сектанаш ю иза юьйцуш. Дела ву аьлла тешчахьана кхачам бу аьллаш. Яра сан джабарийча сан крайний мурджиича бу ерш, также важа мурджиича крайний болчара. وإن أظهر اليهودية والنصرانية, нагахь санна цо гучудаккхахь, жуьгтийн дин ду аьлла, иудейский дин ду аьлла, я христианин ву ша аьлла цо гучудаккхахь, وسائر أنواع الكفر, кхидолу керстаналш оцу саго гучудохий боху шен маттанца, я Дела воцчу кхечун деш долу Ӏибадаташ, وعبادته, кхидершка гучудогӀий цо боху оцу лайно. فإذا عرف الله تعالى بقلبه فهو مسلم. И Дела ву аьлла вевзаш валахь, то есть Дела ву аьлла тешаш валахь, бусалба ву боху джабариташ. Представь, иудейш, христианаш, Дела воцчу кхечун Ӏибадат деш болу мушрикаш, уьш бусалба беш бу кхара. من أهل الجنة, ялсаманин ахӀланах ву боху кхара. Оцу нахига, и санна болчу нахига микрофон яла мегар ма дац. И санна долу къамел даржадан а мегар ма дац. ХӀара нах дӀовш туьйсуш боху динан. ХӀара нах шайтӀанаш ду, адамийн суьртехь, бусалбанех суьртехь ду. Делахь оцу нахана ца хаахь, кхетабан беза и нах. Хьайн хьа а бестина, чудала йиш елахьара, чудалар дара вай. وهذا قول جهم بن صفوان, оцу Джахм бин Сафван, и Джахм бин Сафван хьан Ӏамийна вара? Жуьгташкара Ӏамийна хьан веана ву иза саг. Джахм бин Сафван хьан Ӏамийна вара? ДжаӀд бин Дирхьам. ДжаӀд бин Дирхьам хьаьнга Ӏамийна? Лабид бин АӀсам. Лабид бин АӀсам мила вара? Жуьгти вара-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вен хилийтина волу. ТӀаккха таъвилатул джабарийя юха дуьйцур ду вай, فاسدة لآيات القرآن. Муьлха таъвилаташ, харц агӀо толкованеш ю цара еш, юха тӀедогӀуш долу дарсашкахь дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, харц цара толкованеш яра Къуръанан. Делахь дуй хьуна, и джабариташ уьш мел сектан бекъалуш бу аьлла дуьйцур ду вай шуьга. 12 сектан бекъалуш бу и джабариташ. 12 сектана, 12 فرقة. Царах муьлш бу? МуттӀариба аьлла шу боху. قالوا, цара аьллара боху: لا فعل لآدم بل الله يفعل الكل. ТӀаккха адамо цхьа а болх беш бац царах, муттӀариба аьлла, колебаться деш олу царах, колебанеш. Или бехк ма биллаш, муттӀарийя олуш ю уьш боху. ТӀаккха церан хӀун ду аьлча, لا فعل للآدمي, Адами тӀаьхьенан вообще цхьа а действие яц боху цара, дерриге деш верг АллахӀ ву боху. Как цара ма-аллара хьалха оцу джабариташа, как перо санна хӀаваэхь ду. بل الله يفعل الكل, АллахӀ деш ду-кх дерриге аьлла цара. والأفعالية бохуш берш муьлш бу джабариташаха, قالوا لنا أفعال, вайна белхаш ду аьлла боху цара. ولكن لا استطاعة لنا فيها, вай ницкъ кхочуш дац делахь боху. Вай белхаш ду, ницкъ кхочуш дац вай. وإنما نحن كالبهائم نقاد بالحبل. Вай как хьайбанаш ду боху, муш тӀе а тесна хьайба муха хир дан дӀадуьгуш, бежана муха хир дан дуьгуш, иштта ду хьуна дӀадуьгуш ду боху, вай цхьаъ вай бар йоцуш ду хьуна. Царах хӀун аьлла? АфӀалийя аьлла царах. ШолгӀа ю иза. КхозлагӀа мафругӀийя аьлла. Секта ю иза, цу юккъе чохь джабариташ юккъехь. قالوا كل الأشياء قد خلقت, ерриге хӀуманаш кхоьллина ю аьлла боху цара. قد خلقت والآن لا يخلق شيئا. СубхьаналлахӀ. Ша долу хӀума кхоьллина ду, хӀинца кхин цхьа а хӀума кхуллуш дац. Кхоьллина ду, всё, мы делаем без выбора, боху цара тоже. والنجارية олуш ю хӀинца боху. ТӀаккха наджарийя زعمت أن الله تعالى يعذب الناس على فعله. АллахӀа Ӏазап до нахана церан белхаш бахьана долуш, لا على, субхьаналлахӀ, لا على فعلهم боху. Наджарийя цо боху. АллахӀа таӀзар до нахана على فعله, АллахӀа динчун. Представьте. لا على فعلهم, цара динчун деш дац АллахӀа таӀзар. Амма АллахӀа таӀзар муха деш ду, муха боху Къуръан чохь, суннат чохь? ТӀаккха АллахӀа геч ца дахь, церан белхаш бахьана долуш АллахӀа деш таӀзар ду. Кхузахь цара хӀун боху? АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, золимеш ву цара, АллахӀа бина болчу балхах таӀзар деш ду лайшна. ХӀокхаьрга ла а дугӀий, оцу исламофобаш дуй хьуна. ХӀара санна долу шайтӀанашка ла а дугӀий, АллахӀ золим ву олий тӀе а тосий, тӀаккха дуй хьуна и бусалба дин ду бохуш дуьйцу оцу наха. Я дуй хьуна цхьа джахӀил нах буй, шайн ислам дин Ӏамийнаш еш олий, церан цитаташ хьа а оьций, цуьнах болх хьабо оцу наха дуй хьуна, Делан дин дуьхьал. ТӀаккха яра тоба яра шуна пхоьалгӀа. ЯлхалгӀа. Маннанийя аьлла ю уьш, قالوا عليك بما يخطر بقلبك. Хьуна тӀехь ду кхунна хьайн дага догӀуш дерг, وافعل ما توسمت منه الخير. ТӀаккха хьуна деанарг дуй, и дойла ахь боху дикачух аьлла. ТӀаккха царах иштта аьлла боху, хьайна даг чу деанарг дойла ахь. والكسبية аьлла боху, قالوا لا يكتسب العبد ثوابا ولا عقابا. ТӀаккха лайнийн карахь дац аьлла боху цара дуй хьуна. اكتساب العبد. То есть са яккхар. Са яккхар дац, لا يكتسب العبد ثوابا ولا عقابا. Ял я таӀзар лайниг карахь дац боху цара. Опять дуй хьуна, Юха тӀаккха дуьйхьа, как первосвященник дуьйхьа, хӀаваъ дуьйхьа. Массанна. والسابقية قالوا: من شاء فليعمل. Сабикъия аьлла боху цара: من شاء فليعمل аьлла боху. Шен луучо дойла аьлла боху. ومن شاء لا يعمل. Шен ца луучо ца дойла аьлла боху. فإن السعيد لا تضره ذنوبه. Хьо нагахь санна декъала хила валахь, счастливый валахь, хьан къинош хьуна иштта, вуьшта хӀума а дийр дац, новкъарло йийр яц хьуна боху. والشقي, дакъаза ваьлла хьо валахь, لا ينفعه البر, тӀаккха Далла муьтӀахь хиларх хьо дакъаза ваьлла валахь, представьте, хьо Далла муьтӀахь валахь, хьо дакъаза ваьлла валахь, хьан Далла муьтӀахь хиларчо, оцу хиларо дуьйхьа абсолютно пайда ца бахьа боху. ХӀара санна болчу наха дуьйхьа дохийна дуй оцу нехан кхетам ийманах, оцу ялсаманин къахьегар, къинхетам баккха гӀерташ АллахӀе къахьегар, Дела реза ван гӀерташ къахьегар, оцунах нехан дог диллина хӀокху сектанаш дуьйхьа, хӀокхеран хӀуманаш даьржина ду жайнаш чохь дуьйхьа. Разный проповедникаш дуьйцуш ду иза. والحبية аьлла ша бу. ХӀинца قالوا: من شرب كأسا, тӀаккха محبة الله تعالى. من شرب كأس محبة الله تعالى бехк бан белаш. من شرب كأس محبة الله تعالى, нагахь санна цо мел лехьа, АллахӀ везар лекхина волча, سقطت عنه عبادة الأركان. СубхьаналлахӀ. Нагахь санна, من شرب كأس محبة الله, АллахӀ везар хьан далахь даг чохь лекхина волу АллахӀ везара, хьуна тӀера делла кхунна боху оцу шайтӀанаша, къамел деш болу шайтӀанаш ду уьш, дац. Хьуна тӀера делла кхунна боху АллахӀ тӀедехкина долу арканаш дуй, Ӏибадатан арканаш тӀера делла кхунна боху. Масалан, سقطت عنه عبادة الأركان. Ӏибадатул аркан, как Ӏелам нах муха даладо, Ӏибадаташ дуй, уьш рукнаш. Хьо Ӏибадат чу ваьлча кхо рукн ю боху Ӏелам нах. АллахӀ везар, АллахӀ кхерар, АллахӀ сатесна хилар, АллахӀигара къинхетам хир бу аьлла, ялсамани хир ю аьлла. И кхо рукнаца Ӏибадат чохь хила везаш ву. Юха оцу Ӏибадаташ, бес-бесара Ӏибадаташ ду вайна, масалан, Ӏибадатул аркани аьлча, кхузахь лууш дерг и хир ду аьлла хеташ волу дела со далийнарш шуна. Также ша арканул ислам ду. Арканул ислам ду вай. Дела цхьаъ вара, иза Ӏибадат ма ду ша, ламаз Ӏибадат ду, марха Ӏибадаташ ду уьш, мустакъилла, отдельно долуш ду Ӏибадаташ ду уьш, ламаза, марха, заката, хьаьжжа, уьш ша дешша Ӏибадаташ ду уьш. Уьш арканул ислам ду. Амма ша Ӏибадатул аркан аьлчахьа, оцу Ӏибадат чохь арканаш долу де далийнарш шуна. И ала гӀерта хир ву кхузахь автор ду. والخوفية бохуш берш бу хӀинца. Ховфия аьлла. Оцу джабарийш чохь. قالوا, цара аьлла боху: من أحب الله تعالى لم يسعه أن يخافه. Хьо нагахь санна АллахӀ везаш валахьа, хьуна мегар дац хьуна боху АллахӀ кхера. Ла илахӀа иллаллахӀ. Яра боху цхьана атеисто ван веана со воцчуьнга. Джабарийчий. Кхетий, кхетам бу цуьнан. Ша атеист вац боху цо, ву а ца боху ша боху, вац а ца боху ша боху, Дела. Дин дац ца боху ша боху, ду а ца боху ша иза боху. Яра дуккха лелош ду. Ну ша Дела везаш ву ша боху. Ткъа хьо тешаш ца хилча, хьо Дела муха веза хьуна? Хьо тешаш, хьо цунах кхоьруш ца хилча, хьо везаш ву шена боху цо иза, хьо цунах кхоьруш ца хилча, цундела деш ду-кх ахь боху ас Делах волуш долу хӀуманаш. Делах волуш долу хӀуманаш цундела деш. То есть хӀокху сектанаша нах дуй хьуна, Делах кхоьруш ца хилча, да, и кхо рукн цхьаьна хилар чӀогӀа важно ду шуна. АллахӀ везар а, АллахӀ кхерар а, АллахӀ къинхетаме сатесна хилар а, надежда хилар а. И кхо рукн важиб, то есть обязательно цхьаьна хила езаш ю шу, постоянно, аша деш долчу хӀумангахь. Уьш цхьаьна ца хилахь дуй хьуна, декъаза вер ву саг ду. Дела везар, кхерар, къинхетам сатесна хилар. Преступник шен преступленеш хӀунда йо? Шена Дела дукха везаш ву, цуьнан ша а веза бохуш, Делах кхерар дӀадаьккхина цо. Цундела цара ширкаш до шуна, керстаналш до шуна, хӀокху джабарийча цара магадина дела. Кхетий, уьш разный бу элира кхо джабарийча. ТӀаккха من أحب الله تعالى لم يسعه أن يخافه, мегар дац кхунна цуьнан боху кхерар нагахь санна цуьнан Дела везаш валахь. لأن الحبيب لا يخاف حبيبه. СубхьаналлахӀ. ВовшахӀ и дукха везаш хилча, لأن الحبيب боху дукха везачун, لا يخاف حبيبه, то есть цо хьуна нагахь санна дукха везаш хилча, допустим, хьан да, пример йогӀун ялуш. Цунах кхера хӀун дан кхоьру? Уважать ма вой ахь хьайн да. Ну, дуьнен чу масалша, иштта ма дац иза дуй хьуна, АллахӀ царна догӀуш ма дац иза ду. АллахӀ кхерар вайн тӀехь ду. Иза цхьаъ Ӏибадатах Ӏибадат ду. Как АллахӀ везар тӀехь ду вайн, АллахӀ кхерар тӀехь ду вайна, Ӏибадаташ ду уьш. АллахӀ къинхетаме сатесна хилар тӀехь ду вайна. ДоӀа дар АллахӀига тӀехь ду вайна. Иза Ӏибадат ду АллахӀна деш долу. Иштта фикрия олуш йолу тоба ю хӀинца оцу джабариташах. قالوا: من ازداد علما أسقط عنه بقدر ذلك من عبادة. Хьан Ӏилма совдаьлли баха оцу фикрия бохучун, идейный нах бу шаьш баха церан, идеологический нах бу шаьш баха церан. من ازداد علما хьо сов мел волу, хьуна тӀера даьлла хьуна боху Ӏилмангахь сов вала тера Ӏибадаташ. ТӀаккха оцунна тӀе а тевжина ма аьлла оцу цхьаболу колдунаш. Цхьаболу колдунаш, автор нескольких книг, Ӏарб маттахь яздина ду. Молланаш бу уьш, имамаш бу уьш цхьаболчеран гергахьа, тоба дина боцуш. ТӀаккха цара магадина Ӏибадаташ тӀера дахар. ХӀинца дӀабахана ма шо бийцар шуьга кхоъ дуй хьуна. Ӏибадаташ тӀера дохуш бу уьш. Кхо а баха, хьо Ӏилманга сов ваьлли хьо, тӀаккха олу цара цундела. Ӏилмул ладунни ду шегахь боху цара. Къайлаха долуш долу Ӏилма ду, хьанна-хьаннашна хууш дац бохуша, хӀара джабариташ Ӏамина уьш. ХӀара шайтӀан некъа тӀехь болуш болу джабариташ бу, цара Ӏамина цара. ТӀаккха من ازداد علما أسقط عنه بقدر ذلك من العبادة. Ӏилмангахь хьо сов мел волу Ӏибадаташ хьуна тӀера долу баха цара. Ла илахӀа иллаллахӀ. Хьуна тӀера долуш ма дац Ӏибадаташ. Хьайн ницкъ кхочург дар тӀехь ду хьуна. Хьайн ницкъ кхочург дар тӀехь ду. والخشبية олуш берш муьлш бу. قالوا: الدنيا بين العباد سواء. Дуьне лайнашна юкъахь цхьатера ду хьуна баха. لا تفاضل بينهم, царна юкъахь башхалла яц хьуна баха. فيما ورثهم أبوهم آدم. Адамас дитина долчух аьлла. ТӀаккха والمنية аьллаш, قالوا: منا الفعل. Тхоьгара Ӏамал ю баха, фиӀл ю баха церан. ولنا الاستطاعة, тхоьгара ницкъ а бу баха церан. انتهى كلامه, иштта цу тӀехь чекхбевлла уьш, кхин объяснение йоцуш. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай Дала мукъалахь, тӀедогӀуш дарсангахь более кхин а подробно дуьйцур ду вай оцу джабариташах лаьцна, цара кегадар адама, бусалба нах кегабар, дакъаза бахар, ахӀлу сунна вал джамаӀа тӀера бахар, цара болх бина-кх цара бусалба нахана тӀехь, шайтӀан болх бина-кх цара. ТӀаккха мелла мехкий берш а эр ду, кхо буьйцур бу вай, иншааллахӀ. ЛадугӀуш шу шуьга, шайн хаттарш далахь, хаттарш де.